Tuni-in ah la bet lopi in i sianu in ah a tai lai un ong manin ah na mai uah ding thei ka hih manin ah a masa penin ah Pasian min phat ing. In ah i vekpi in ah ngaihsut khop dingin ah kong tel Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 11 panin ah 19 ciang. Luka a lian 17, 11 pan 19. Jerusalem khua manawhin Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut dektak laitakin miphak 10 in a dawntuah uh hi. Jesu in a gamla munah ding uh a, nakpitakin kiko in, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla, siampite va kivelsak un," a ci hi. Amaute a pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Amaute sung panin a damlam a kitheih ciangin khat hong lehtai kik a, nakpitakin Pasian a phat hi. Tua ciangin Jesu khemai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia a, "Mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi lai-ah um ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam?" Jubilee a i lungdam khop nading, Pasian tungah lungdam i koh khop nadingin ah tha kipia in ah, tha san in ah, kum khat bang tun hong cing ta. In ah tun kum, kha thum bek kisam lai maw? In ah kha thum bek kisam lai sungah ko Jubilee Fundraising Committee ten zong tavuan nei pianpian, ahi hangah ka fundraise ding uh la thei nawn pha lo e. In ahi hangin ah bangbang hi in ahi leh i ngahsa ahi zongin ah, tuate i piak lai ding ahi zongin ah, i hanciam lai dingte tawmkhat tha kipia in ahi leng ci-in ah, minute 5 khawng a ding ding a kei hong kithawi e. In ah tunungah credit meeting, Cimnuai ban meeting ah ka tut kawmin ah Thawnpipa tawh ka nih vawh tu khawmin ah, hih a luhsinte tawh kisai in ah, en in ah, tua lai in ah ci-in ahi leng. In ah sum tangah i ngahsa, sum i ngah hangah tutung i piakkhiat dan ding pen laidal ah hong kihawmsa mah bang a maw? Sial ahih leh teng 30. Tuate lawi ahih leh teng 25. Bawng ahih leh teng 20. Vok ahih leh teng 15. Tua nuaisiah peuhmah pen sum hi dingin ah, antang ahi zongah, ak ahi zongah, a tuamtuam dingah, na khat hi in ah, a min vawh sungah a um thei lo leh tuate kilungdam veve maw? In i piakkhiatna bang hangin ah hih bangah a gan min tawh hi ding hi i hiam cih leh, Pasian kiangah lungdam i koh ciangah gan lo a, go lo a ki-um thei lo. Tua ahih manin ah i vekpi in ah i piakkhiatna pen i hanciamna, nasia takin a hanciam ni in ah, in ah tua pen i hanciam zawhzawh, zawhzah a sang penpen sial, sial bang lian penpen cih ciangah maw? In ah a nasia penpen a i ngaihsut ahih ciangah sial pan a panin ah, 30 panin panin ah, tua danin ah kong golhsuk uh hi. In ah hih tawh kum khat sung i kalsuan ciangin ah, hih kum khat sungah tun sial 15 bang kingah ta maw? lawi khat kingah, bawng nih kingah, vok 10 kingah maw, February kha bei dong. Ina, i a mimal ina ci lehang, nung nipi dong 95 hi ta. Ina tu nipi mi kua kibehlap ina 104 maw. Inn 300 val bang i phakna lakah 104 ina pekhe zo pan maw. Ina, in a dangten zong hanciam lai ding, nipi sima zong a lu lut toto ahih manina lungdam huai. Ina hih piakkhiatna, ina i Jubilee kum ahih manina nasiatakina a piakkhiat ding, kei bang nasiataka hong hanthawn nuam kei, nipi ni-a i nek teng zong nene nawn kei ni a ci den. Ina i kingim i tupzah tung zo lo dinga, i tun zawh loh khak ding lau ka hih mana tua a ci maw. Cihnopna cihna hi leng nipi ni sima i ne ahi zongina, tuate thunget kizawh ciangina i ne ahi zongina phamawh lo. In ahi hanga i ngim i tup pen tung zo kei in ahi lehang, langkhat lam pana a maizum huai suak ding e. Ina tua ahih manina, inn kim mimal kimina i thuphate simina i piakkhiat ding. Ina tun kha thum bek kisam lai ahih manina i hih theih zah ina Pasian tunga zong thu ngen ina, i singkuang taw-a i koihte zong pheklek khia ina maw. Tua cianga i koihsim khikhete zong hoihtakina na khat i koihsimna panina lakhia ina e. Piakkhiatna i hanciam ding kha thum bek kisam. Kha thum khit ciang zong Jubilee kum bei nai tuan lo. Ina i inn lam zong a vekpi-a kipia zo nai tuan lo ding. In tua khit zawh ciangina piak thei ahi hangina i lungsim pen i pawi mai ina pia in hei leng i lungsim nasiataka i kilungdam zaw ding maw. Ina i hanciamna Pasian tungah i lungdam kohna hanciam ciat ni cina hih teng panina hong pulak nuam hi ing. In i bulletin ah i muhsa mah bangina tuna a kingahsa teng tul le teng sagih, aina, teng 70 maw. Teng tul le teng 70 bang Pasian min tawh, Pasian tungah i lungdamna Jubilee min tawh i piak hi cih a masa penina gen nuam hi ing. Ina a nihna ah, tunung October kha, October, November, December khalkha um lo e. Ina nung muh a kikhawm lo mawk nung sak khak diu maw. Ina khalkha um lo. Ina a thu in bang hiam cih leh Malaysia Chin Women International Mission tawh kisai-a kikhopna meeting um ding ahih mana tua tenga meeting pai-a, meeting vai tawh Malaysia a pai hi ing. Ina hih meeting vai hih tawh kisai ina 2014 kum ina hih Khalkha khua sunga khasima thu a ngen nupite kipawlna maw. Tua inntek sem ina gamdang a um numeite maw, ei mi numeite, Chin numeite ung ciah unah numeite in na semkhawm ni cih ngimna gelna khat um ina tua tawh kisai ina 2015 pan a kipanin sangkah zo lote sangkahsak, tuate pitek a kem ding a om lote huhna pia. Ina kum 11 bang a kalsuan hi ina tua tengah kei secretary a sem hi ing. Ina hih tengah mi huhna pia cih ciang ina i hauhval i lamval hi lo ni, i nek nekpih hi lel hi. I neihsa nekpih maw. Ina kei bang secretary ka sep ahih mah bangah, sang naupang teng khempeuh pen tavuan a lak khin phial maw. Ina kipan ding cinah, Khalkha mah kipan ding cinah sang naupang 12 lak kipan. Sum um lo. Sum um lo ahih hanga kipan ding, kipan kei leng sum ung kipia lo ding. A hlu ung pai lo ding cinah. Ina tua laitaka bu kiphon ina numeite thungetna ina sum teng 10 val khawng nei lel ahih cianga tua kizang lel ina hi peuh leh sang naupang 12 kila thei ding ci. La lak a kipan sang naupang 12 um ta ci. Ina gam khempeuh ah a hlu khan maw, a hlu khan cih cianga tulai-ah thu kikupna, Viber thu kikupna lawmte tawh kithuza maw. Kithuza in ah tua teng pan a pan in ah tun kum 11 sungah mi 120 bang sang naupang a ki-en zo maw. In ah tua tengah bang ung um hiam cih leh songphiat chet a pen mi tua zah en ding ci. Ahi hangah tua songphiat chet khit zawh ciang kei secretary ka hih ciangah, ua, Paletwa lam pan ahi zongah, bang a le, Zotung lam pan ahi zong, Gangaw lam pan ahi zong a maw, tuate a gamla lam pan a, ko zong sang kah nuam ung ci. Ahi hangah songphiat khin ta. Songphiat khin ta ahih ciangah letkhan theih nading um nawn lo. In ah lamdang zong leuleu in ah, tua ahih leh mi inn ah na um nuam ding uh hiam? Mi inn ah um ding, sang kah ding. In ah tua pen nu le pa kiangah um tawh kibang lel ding hi maw. In na nu le na pa uh kiang uh sang uh zong an leuh zong lim zaw lai ding. Mei zong hoih tak a tang ding maw. In ah tua teng ung zonsak ning ci. In ah tua sungah ka zonsak honkhat um. Tuate ka kiangah zong honkhat um. In ah tua teng tawh sang naupang 100 val bang kum 11 sungah a ki-en zo suak maw. In ah hih tengah, bang a le, Dimnu ten zong naupang khat ung kepsak ngei maw. In amau kiangah bang Tongpa ta gung thu tawh tan 10 ung onsak maw, cih dan. Cih ciangah i inn a mi i kep cih ciangah pen i nekpih ding maw. In ah bang a le i sila hi lo. Ahi hangah i na ung seppih ding. I sep bangbang ung seppih ding. In ah hih tawh kisai ah ei mite khualamte maw, kei bang ka khuapihte, Vangtete zawng mahmah i ve. In ah hua Tedim city, Tedim phungyi ciawnga sang naupang bang a tamte, a tamzaw Vangtete hi tuak ahi ve. In ah khualam pan zong samzel ahi hanga, ka inn ah zan khat khong kiak in ahih leh ciah nuam e. Ken bangmah a tawng zong hi nai lo maw, a tai zong hi nai lo, bangmah zong a sawl hi nai lo, lo kuan ni a ci zong hi nai lo e. In ah tua hi in ah bang a le pilna i deih dan maw. Tua cianga mi inn ah i um cianga i lungsim pen ei le ei kineu sek, kiliansak lua hi ding i ve maw. Mi inn ah um nuam lo hi veng maw. In ah ka lungsim a tu banga ka ngaihsut kik cianga Lai Siangtho sang India ka kah ding lai-ah, bang a le ka sunmang pen bang hiam cih leh, in ah sanga ung kiletkhan kei zong hostel ah a ong lo ahi zong in ah siate inn pang belbek in ah kah ning cia a kuankhia e. In ah siate inn bel pang bel sam lo. Ahi hanga siate inn a va hawh zel, a huan khong va khawhsak zel, ung khawhsak un a kici hi lo, ung ci hi lo maw. In ah va khawhsak, in ah pai in ah, bang a le ka kuang uh ung sawpsak un ung ci lo uh ahi ve. Ahi hanga va sawpsak e. In ah a kisam peuh va huh e. In ah pau kawmkawm a va huh lel. In ah tua teng tawh hua, tua bang ahi in ah ka gen nop a bang hiam cih leh pilna i kisap ahih leh pen mi inn ah zong um ngam lel ding. Tuate na a kici sem thei ding. In ah kei i ka vision le kei i ka ngaihsutna ahih leh, bang a le pilna i cih pen a pilna bek hi lo in ah hi thei in ahih leh mi khangtote inn ah um in ah a sawl bangbang in ah ung sawlsawl lel in ahih leh kei bang khatvei khang naupang kik in ahih leng Wunci Cho inn banga na inn vua na nasem ding kei ung pai ning a ci ding. In ah bang a le bangci banga um uh a khangto uh hiam maw? Mi khangtote, mi haute bangci banga huai tenga U Lo Khan Thangte inn khawng a maw? Kha sung um pek un, an ung pia lel un. Kha khat sung um ning, ahi zong kha guk sung um ning, sang khak sung um ning maw? In a ci nuam e. In denga ka gen mah banga tua dana Paletwa naupangte ung pai, tuate Zotung naupangte ung pai maw? In ah tua hi in ah tuate hoih taka kikem. In ah hih tenga Khalkha ci leng, tun bel sing kilei kik maw, sing kizang kik ni, tuma bel sing zong kizang nawn lo maw? Puan i sawp cih cianga nidang banga puan zong kisawp nawn lo, set in sawp ta cih dan ahi zonga. In a umna ciat uh bel siangtho sensa nun cin, Ina tua teng bel tansi a bawl uh kul in cin cih dan. Ina i um zong a tua teng mah a kisem. Mi ina um zong a tua teng mah a kisem ding tua pen mihing i hihna tawh i nuntak zia hi na. In tua teng a tulai a sangkah mihing khat i nuntak theih nading a bangci na tuat uh hiam kei bang. I nuntak theih nading teng dih le lang a kisam hamtang e, i an nek nading maw, i nuntak theih nading. Ina kumpi nasemte bang bangci nuntak na hi uh hiam cia ngaihsun zel e. Tua mah banga kei zong kumpi nasem tate ta e sung pan mah a a khangto. Ina neih luat mana a kicil hi lo e, a um loh mana a kicil maw. Ina kei ka neu a kipan ina an huan e. Ka an huan pen a lim lua hi lo maw. Kha khat sathau thawl, sathau tawi khat khom ding. Ci tawi khat khom ding, tua pen a huan kei. A kicin kei le ung kikiu maw, ung kisat e. Ina siman khan khoi i siam lo cih dan a na khat hi na. Cihnopna bang hiam cih leh sang naupang sang a kah theih nadinga mi khat a dinga pen tulaitaka a tawm pen teng dih le lang teng thum kisam. A laikung a laidal ding, a nik a puan ding uh, a cusin ding uh hih to lai na hi lehang teng li teng nga bang a kisam pen a mawkna nu le phan ten pek khat bek bei, pek khat bek bei lo a maw. Sang a kah theih nadinga a kingim a kigel hi na. Hih tawh kisai ina ei lamah tua dan mi ina um ina sang kah nuam ung a ci uh a um ahih leh kei kiangah ina min ung kipia thei maw. Ina keiman a um nading zonsak ding, a senpi penpen ding, tuate sang tawh a kinai penpen ding, tuate lai hoih taka a et theih nading ina kivaihawmsak zel hi cih hih tengah zong ung pulak nuam hi ing. Ina tua tawh kisai ina meeting kah ina, kei le kei zong gamdang a ka pai ciang a ngaihsun zel, bang hanga kei gamdang a pai zel ka le ci. In tutung bang ka ngaihsut cianga vanleng ticket zong tam man ta. Ina khualzinna tam man pian ahih cianga ung kileisak kei le secretary ka hih cianga tawmkhat a zi kai pian e. Ung kileisak kei le pai lo ding ci, sum nei lo. Ina no pai loh phamawh ung ci uh ahih cianga tua teng tawh ticket ung leisak uh na tua teng tawh a va pai. In Malay, Kuala Lumpur khua sungah zong meltheih a masa pen a bel meeting a pai. Tuate pai in ahi peuh lehang Khalkha ahi zonga a kuama ciat i lawm le i gual tawh pai khawm. Ina zin tung khawm. Gamdang pai cianga lamdang ka sak pen i muh khempeuh in sum ung pia e. A tam a tawm ci lo maw, sum ung pia lamdang ka sak. Korea ka pai lai zong muh khempeuh in i thei ngei kei zonga sum ung pia e. In a bang hanga sum ung pia ua le ci. In a hianga sum ung pia kei le e a kinungta het lo ding e. Ung piak teng mah tawh a kinungta toto maw. Ina tua hi na, Malaysia ka pai ciangina ka muhkhiat pen ei mi tampi tak tam lua. Tam lua lianga i cianga vangte teng khiang beka tung phakha e. Ina Khalkhate khianga lut masa. Tua khit zawh cianga ka conference uh hi, ka conference khit zo cianga ka conference uh pen hotel ka conference zan lian ding teng bek ung sapsak uh e. Tua le pusuah loh phamawh, ka pusuah ni bang pen ka van tawh ka suitcase tawh pusuak. Ina suna ka pusuah kei le kei nitak ciangin a buai ve ning e, koi tenga giak ding ciang ngaihsun ta e. Ina ngaihsun kaih cianga ka lungsim a phawk ina Siamah Kai Khan Cing phawk e. Tua cianga Nelson Baptist Church, ningkum mah a kiphuan pen maw. Tua phawk, tua tengah pen amah Bible study ding cia na khat. Tua Siamah Kai Khan Cing tawh kimu nuam ing cin ama kiangah zong giak ding ka le ci. Tua ciangah tua ko tunna le tua Nelson Church pen Kuala Lumpur Baptist Church ah a kikhawm uh hi na. Tua kigamla lo. Kigamla lo ahih ciangah sun khit zawh khawng ciangah kei zong hua teng kikhawm leng hoih lel in cia ci amau kiangah phone set. Tuni ung kikhawm ning ei, ka van tawh ung pai ding hi ing ci. Ka van tawh pai let la de kikhawm ding maw. Ina ka giahna ding thei nai lo. Thei nai lo ina tua tengah pai. Pai ina kikhawm ina, Nelson Baptist Church ei mi hon khat maw. Mel theih khat le nih zong na na um. In tua tengah kikhawm. Tua khit zawh ciangah, tuzan ci Siamah Kai Khan Cing kiang giak ding ka ci le amah pen gamla lua hi tuak e. Tua a gamlapi tawh bang tawh hong pai ci, meileng tawh ci, meileng tawh hih ka van tawh pai ding pen lem lo. A zing ciangah kilehkik ding kaih ciangah ci. Zin a dang zong leuleu in tua teng pana Vangteh ka sanggamte tawh kiho thei bilbel ko kiangah tuzan hong giak in ci. Na van hong koi in tua bangah na vak kawikawi ding lem khente ci. Tua tengah kipan Vangteh laka lut ina, Vangteh laka pai suak e. Ina ka ngimpi pen bel tutung Vangtehte kiangah pai ding cia maw, khuapihte kiangah va pai ngiat dingah mi meltheih teng va zong di cia a pai. In mi tam luai ciangah khuadang tawh kimu lo. Mi tawm in ahi le bel khua tuamtuam tawh kimu di e. Ina mi tam luai ciangah a mo phoih teng mah tawh kimu ai ciang, kikhawm uh ai ciangah tua tengah kimu, tuate kei painopna Pitek zaw diak, Khangham zaw diak, tua teng kiangah pai kawikawi ina. A nung ciangah ka theih ciangah Vangteh naupang, tulai bel ei i zin ciangah maw, Pitek dana hong kingaihsun ta e. A ham lo dana hong kingaihsun, ei lai i lungsim no lo mahmah maw. Ina a ham lo dana hong kingaihsun ina, tua ciangah en zong ei ngual kimu melmel nawn lo e. Hih bang i et ciangah pen ei ngual i mu ahi le ei hua tengah cina hih bangah paupih dinga kingaihsun. Ina nang koi teng, nang koi khua na hiam ci, kipaupih cih ciang bek hin khangno vive, hih tengah khua ia tu dan vive. Naupang vive, ina khangno vive hi ina, ko khua bang mi 500 bang hi tuak e. Ina tua mah bangah a khua tuamtuam zong tua bang vive mah. A khua khua vo tua bangah a um ina. In ka et ciangah manlah thei mahmah uh e. Ina ei kiang i mantai tawh kibang lo maw. Ina manlah thei mahmah uh ina, ahi hang a manlah mahmah uh hangah hong vahpih ding hun khawng ngah e. In ka lungsimah ka seikui in kik pen Yangkung bang pai den ina kuaman kong vakpih ding cih. I lawm i gual in zong na vak nopna om hiam, kong vakpih ding la hong ci ngei peuhmah lo e. Ina kei bang ka ngaihsut ngiungiau maw. Yangkung ka pai sima ka lungsima tudong ka pai zawh ngei nai lo. Ka pa sang kahna maw. Yangkung kitek a tu win sung a kici ningkum a lut sawm ina lut kei un laivuan laitak hi hong kici. Lut lo, tudong a lut lo e. In ka lungsim a Yangkung a um i lawm i gualte bekin ahi tengah i banga le lam sia un vak ni ci ahi zong man nan mun uam hiam hong ci na hi le kivak ding maw. Ina banga le i Kawlgam um dan hin cin maw. Yangkung khawng bang dai dipdep e, ei a inn va hawh i hi ngiat kei nak le kuamin zong sam khol lo maw. Ina ci dan ina Malaysia ciangah pen mi khempeuh ina nasep nei. Ina khangneu khempeuh manlah in, ahi hangah nasia takah kikhawm uh, nitak kikhop zong biakinn dim zihziah. Ina nipi ni kikhop zong biakinn dim zihziah. In amau pawlpi ciat a maw. Ina nasep mi khat ina a tawm pen 1500 bang ngah ih cianga, 500 bang zang in ahi leh 1000 bang maw, amau a ding khol thei maw, tuate a leiba loh thei maw, a inn lam a khak thei maw. Ina ka paina khempeuh lakah Malaysia belhta kei cia ken mu e. Ina comment pia a kuam peuh Malaysia, Kawlgam a nasep ka neih kei leh Malaysia pai ding, Malaysia na sem ding maw. In Kawlgam a zong mat ding kilau veve maw. Khua sungah mat ding zong kilau, gamlak a mat ding zong kilau. Malay zong mat ding kilau veve, ahi hang mat ding lau veve, Malay ah nasep tam zaw maw. Ina tua hi ina Malay tawh kisai ina ka muh. Ina Kawlgam sang nuam zaw tho zong om lo maw. Ina mei zong mit ngei lo. Ina tui zong tam mahmah maw. Zunbuk banga le a nuam lo ci om khol lo. Ina ahi hanga hua Facebook a ka Malay zunbukte pen a bang ci hiam, veilam khawngah tui buakna khawng um e. In a bang ci ai nam ci ina ngaihsun kawmkawm a maw. In cih dan hi ina Malay ei inn a lo zong nuam maw. Ina tua ka tui cung hinte. Ina tuni ina Pasian thupha, Pasian ina hong damsakna, hong hotkhiatna sim ding tawh kisai ina ngaihsut khop ding ina ka ngaihsut ina. Kum kipat cil a kipan ko innkuan ina Lai Siangtho sim sawm maw. Sim sawm ina sim takpi a. Sim takpi ina ka vek vua khat Mindat, khat Paletwa, ko nu ta. Ina ahi hanga Tedim Lai Siangtho sim ding ci. Tedim Lai Siangtho sim. Sim inah, ka vek vua sim, ging taka sim. Inah vekpi a ging taka sim a dikna pen en zong kisim, inah i pa mah simte a aw zong i bil a lut kik e. Lut kik inah i telna a tuamtak khat a um e. Inah tulaitak ka sim uh Samuel masa sung tung ta ung inah. Inah tua tengah Israel minamte kiangah Pasian inah nasia takah thu a piak pen bang hiam cihleh Pasian i hong hotkhiatna mangngilh kei un maw. Nisim inah gen den un ci ahi ve maw. Bangci hong hotkhiat hiam maw? Egypt gam paninah bangci hong hotkhiat hiam? Bangci na lamdang dangte Pasian inah sem hiam cih nasia takah tu le tu a kigen den e. Tua pen a mangngilh kha om ahih leh a galte khut sungah kia pahpah. Inah Pasian a phawk kik uh ciangah Pasian inah honkhia kik cih dan. Tua tengah bang ka muh bang um hiam cihleh Pasian in Israel mite a dik man uh hi lo, a siam man uh hi lo, a hoih man uh hi lo. Aman a it man a maw, a kamciam ahih manah tua tengah honkhia kik zel e, a hehpih man e. Inah Egypt gama um inah, Egypt gama um laitakah mi sala i nasa lua kisa banga le a khitui luanna uh ahi zong, a kahna uh ahi zong, a otna uh Pasian inah tua otna za. Za inah tua teng pana Pasian in a hehpih mana honkhia, Pasian hehpihna i cih maw. Inah tua hinah tua pen, tua tangthu pen na tu na ta tungah na gen ding uh hi cinah Pasian inah a sawl hi. Inah tua mah banginah ka lungsimah bang um hiam cihleh, inah ei tapidawte in zong nisimah i gen ding, i tate tungah i gen ding, innkuan thu, thungetkhopna i kigen ding, i tangthu um ahi ve, Israel-te in tangthu a neih mah banga maw. Pasian i hong hotkhiatna, Jesu Khrih inah lungdamna ei tungah hong puakna maw. Missionary-te inah tua lungdamna ei tungah hong puakna. Tua hong puakna bek hi loin i sanna bang hanga sang ci um ahi ve. Inah ei Tedim lamte i tangthu a tamzaw bel, dawibia inah dam thei lo inah ko bawng teng bang maw. Dam thei lo inah ka pu neu penpen a min Vung Dang hinah dam thei lo ahih ciangah thoih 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 uh inah dam thei lo. In a tawpna ciangah thu ngensak, thu a ngetsak ciangah dam ahih ciangah tua teng panah Pasian hong damsak thei pa hi cia maw. Inah Pasian biak kipan unah, banga le, a innkuan, a innkuan, a innkuan vua maw, kibehlap vua, thu um mi suak unah cih dan. Inah tua hi, tua bek hi lo tun, nidangah ka khuapih hua Sia Cin Kam thei ngei nu cian, Sia Cin Kam i a upa kum 90 dektak nungta hi ve. Bang hanga kei hih tantan nungta ka hiam ci. Thu dongin ahi leng, hih tanta a nungta ding hi leng, tua nungdotte pawl ka na kan mah ding hi veng ci e. Inah tun tua kammal lian pen ka nun zang leuleu. Kei hih tantan a nungta dinga kingaihsun lo ci. Inah hih tantan ta ka nuntak ci. Inah banga le hih tanta nuntak. Inah tun kei zong 55 sungah a lut ta e. Inah ngaihsun e. I neu lai hih tan hih ciang a kitung ding a kingaihsun ngei lo e. Leilakah a vakvak dinga kingaihsun maw, a khangto thei lo dinga kingaihsun e maw. Laitan i neih hanga pilna sang kikahkah, buai khong i ngah hanga, gentehnan, kei bang pastor sem dinga zong kilamen lo maw. Bang hang hiam cihleh, ko kituah kawikawi kaih ciang vua, piang kawikawi kaih ciang vua. Inah pawlpi kinei lo. Tua ciangah nidang cin ahi leng tulai-a pastor lak tawh kibang lo zaw hian maw. A kithauh pana a kahte pawl bek inah nasep ngah suak maw. Tua lote pawl inah nasep ngah pha lo cih dan. Inah tua hinah banga le tua ciangah i kum hong tam toto in hih tan dong a kitung dinga kingaihsun lo. Tua ciangah hih a tui a cung vekpi tawh a kinungta to dinga kingaihsun lo. Tulaitak bang gal lak ci leng maw. Gal a tuak dinga ngaihsun ngei lo i ve, a hiang tuak maw. Inah tua a tui cung hita. Tua lak pana Pasian in hong kem ahi ve. Khalkha bang Pasian hong kem dan. Ina Khalkha i tung pana vanleng tawh hong kikhia ziahziah ding tam veipi tak Pasian in tun hong honkhia khin ahi ve. Maw, tunungah Pi Thawng Suh nih ni ahi zong a maw, tuate Chin Amyotha nih ni ahi zong a maw, ina a kitamkhia ding pen kitam lo, kitam lo ahih cianga kuamah si lo. Ina bangmah ahi lo tawh kibang. Ina ahi hanga tua pen i tangthu ahi ve. Pasian i hong hotkhiatna maw, sih nading pana hong honkhia, galtai nading pana hong honkhia maw. Tirong ciang i inn i lo ah hong lumsak lai maw. Ina i thupha tam mahmah hi ve. Tua bek tham lo i innkuan sung ciat, i sangkah dan, i khantoh dan, Lai Siangtho sungah leivui panin a hong lamto a cih pen ei mite a dingin ah hi phadiak lai hi ve. Leivui lakah a kibial ahi ve. Ina leivui lakah kibial ina ahi hangah lokho pana khangto ina i nu i pan lokho, i pi i pun lokho. In ahi hangah lokhote banga le, a Jesu thei zo lo. Kei bang tun huan ka khawh cianga maw, lokhote i a Jesu thei phadiak e. Ina, aw, hih zah takta hi a, hih hong zuak uh cianga i dekdek ding hi lopi. I deih le lei ding, i deih kei le lei lo ding maw. Ina dekdek se lo ding maw. Hong zuak zah vua lei lel ding. Ina a tawh kawmkawmah sang hong kahsak. Sang hong kahsak ina sum nei lo uh, mi kiangah leitawi uh maw, mi kiangah huh ngen uh maw. Ina denga ka cih tulai a naupangte maw, i nu i pate haksatna thei lo ina, tua pen i nu le i pa a hau mahmah sa ina, a dang pana oltaka sang kah theih nading lampi kihong hi napi in kuamah, tua lampi ah zong lut nuam tuan lo maw. Ina tua ina i thupha bangci ina i sim hiam cih ka gen nopna hi. In ka lungsima na ka sep kawma hong puak zel pen bang hiam cih leh, ka neu lai thu ahi zonga, ka neu lai uh ah, ka gen zel mah banga, ka neu lai uh ah ko, sangsia i cih pen, sangkuata i cih pen hoih ngei lo e. Ina hangken khong ka um lai uh pen leilak, bi-inn sung khong maw. Ina tap khong, ka lengna khan uh leilak hi lel maw, cih dan. Ina tuate, Thantlang a bel a hoih pen hinte. Ina sang, myone pinya yi mu ina um. Ina tuate Cingpi kot a um. Cingpi kot a um ina Cingpi kot pana pen zong a hoih pawl mah hinte. Ina a taktak a bel hoih lo maw. In tuate tua khit zawh ciangah, Tonzang a um, Tonzang a zong, sia dangte sang bel hoih zaw hiat, siapi inn ahih ciangah maw. Ahi hangah sia dangte inn pen, sangsia kuata a kici pen a hoih koih bangmah um lo maw. Hih tengah siapi Lian Za Khupte bang, lai-at kuata um uh ahih ciangah, a u lai-at um ahih ciangah amau inn nih a zang khawm maw. Ina tua hi ina a tua bang kim lai tuate hih ciang dong Pasian ina hong tun maw. Ina tulaitak bang Khalkha nung buh ciangah ko bang inn nei kaih ciang aw maw, a hau mahmah hong bu ding e. Ina nidang a tawh ngaihsut ciangah bel a kihau lua mah e. Ina ahi hangah zon tomtom mah tawh a kinungta. Ina tua ci ina hih lang pawlkhat in um lo. Ken bel bang hanga um lo, bang i tangthu maw, Zomite tangthu, kuan sum hau a kuan khol vinven ci a um ngei nai lohpi maw. I ka sum bek tawh a kinungta, i zon tom bek tawh a kinungta. Tuate sum umdan, pai umdan ci ina hi leng, zangzang ken zongzong kei ina hi lehang sum pen a si hi ziau lel ding maw. Ina tua hi ina. In ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian thupha cih ciangin hih Khalkha bang ka tun cil uh ah, hua teng u eng tawpna um. In tui haksa lua, hua tengah limtha cihna tui tawi, seng tawh tui tawi e. Tui hai khat pen maiphiat ina, maiphiat ina, maiphiat tawh, khutsilna tawh, khesilna tawh, a veka mi khat ciangah hai khat bek zang thei maw. Ina a cian lai om le biscuit, bang a le umpawng, gual khat i. Mangkai thum hi leuleu. Ina biscuit phungah buak e. Ina tua zah takta a kihaksa. Ina ko bang kum 35 tun hi ta e. Ina Jubilee kum 50 sunga ko kum 35 sung thupha hi tenga a sim thei a um maw. In tua mah banga hi tenga i khangnote i zong a kuama ciat kum bangzah Khalkha Pasian thupha na sim uh hiam maw? Ina tua ngaihsut toto cianga pen hua tenga tui haksa pen a um pen Pasian ina ong piak nop cianga a lamdan dan pen Khalkha khua sunga tun tulaitak hua MCH gei-a ka inn uh, ka inn nuai vawh e, ka inn nuai, lam nuai a maw, Bucho lan nuai a e, tuikhuk um ai ve. Tua pen nidanga a veng bekpi a a dawn uh hina, tun ko innkuan bekin zang maw. In tua pen Khalkha khua sunga tui siang pen e. Ngaihsunsun bang hanga hua tua zah takta a haksa pen Pasian ina hi zah takta thupha ong pia thei maw. In a kuama ciat i tangthu ngaihsun in a neu mahmah pana Pasian a lianpi a thupha ong pia e. Ina tua i simsim cianga sim ciat i lai lang sim zawh loh ding thupha kingah e. Ina tua hina tutung Jubilee ah i lut cianga pen ei pen hampha lua e. Kum 35 sunga en Jubilee ngah e, tung kha maw. Kum khat ong tungten zong kum khat nung tunna sung vua Jubilee a tung kha ding maw. Kum 10 ten zong tua bangmah thupha sim hun dinga Pasian ina hun hoih ong pia, hun hoih ong pha ong pia ahihna a thakina ka lungsima lungngaingai zel hi ing. Ina tunina ka sim Lai Siangtho a thakina en pha in ahi lehang miphak 10 um ina, hih miphakte pen i theih mah bangina khua sunga zong kitengsak lo, mi laka zong kiumsak lo in a pua kikoih. Tua laitakina Jesu le a nungzuite ong pai ina tua thu a zak uh ciangin hih miphak 10te awng ina, Topa Jesu aw, kote ong hehpih in cina awng uh hi. Jesu in a muh ciangina bangci bang va ci hiam cileh siampite kiangah va kilak un ci. Tua hun laitakina miphakte na a phak le a phak, a dam le a dam loh pen siampite kiangah kilak ina, dam uh teh a cih bek ciangah amau mi lakah a teng thei ding hi uh hi. Ina tua laitakina amau kilak dinga a pai laitaka amau banga le a phakna uh dam maw, lampi ah. In a dam lam a ki-et cianga khat ina, e, kei dam ta ci. Jesu kianga ong kileh kik ina, Jesu kiang mai-a bok ina lungdam ko hi ci. Ina Jesu in a cih pen, hih lungdam a ko mipa pen Samaria mi hi ci. Ina Jesu ina paukhia ina, mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam, a dang kuate koi lai-ah um uh ahi hiam ci hi. In hih tengah Lai Siangtho sungah en in ahi lehang Samaria mi i cih ciangina Israel mite a dingina banga le kahbia mi maw, gamdang mi maw cia i a neusek maw, bangmah a sim loh minamte hi. In ahi hanga Jesu tawh kisai ina Samaria minu ahi zonga, Samaria minu tawh Jesu na kiho maw. Ina mi tui tawi huna zong a tui a tawi ngam lo, a maizum khat, mi i nen niam khat, tua numeino pen Jesu na na paupih, na na paupih in tua teng pana Samaria mite kianga gupkhiatna thu a gen masa pen tua Samaria minu hi cia zong Lai Siangtho sungah i muh hi. Samaria mihoihpa na hoih sem maw? Samaria ahi mana, ahi hanga na hoih sem. A kim a pama siampite ahi zongina, tuate a kim a pama midangte na a huh loh, a si dekdek mi khat huh. Ina tua tawh kisai Jesu ina a cina, hih bangina na vengte, na vengte a ci uh, hih tenga no i haksatna ong huh, no i huh ding a kisam haksatna a thuak mite hi cina Jesu in na na gen. Tua Samaria mipa tangthu hi. Ina hih tengah Samaria mipa ina lungdam ong ko leuleu. In a dang kuate koi-ah um hi hiam ci hi. Hih tengah ngaihsut huai mahmah hi. Ina lungdam ko, Pasian tungah lungdam ko. Ina mi tampi Pasian ina ong damsak, i vekpi a ong damsak, i mimal kima ong damsak, ong damsak dan kibang lo ding hi. Thupha ong piak dan kibang lo ding hi. In ahi hangin i lungdamna bel kibang ciat kha ding maw, a ya khai nong a maw, lungdam ciat ding. Inah a kisam pen lungdam koh ding a kisap ahihna kisam hi. Inah i Jubilee kum ahih mah banginah i lungdam koh hun hi. Tuni inah a thakinah i lungdam koh nading ngaihsun ni. Inah ei sanginah i thusim loh zawk ci mai leng maw? Inah ei sangah a sang zaw hong koh khak ding ahi ding zong banga le i na sak huai hi maw? Inah thangpaih huai hi. Inah tua hi mah banginah tuni inah i neihsa, i neih nai loh ahi zonginah, i neihsa ahi zonginah Pasian tungah i lungdam koh ding, bang ciangah i lungdam koh ding ngaihsun inah tuni inah hanciam inah lungdam a ko thei mimal kimkhiat ciat i hih theih nadinginah hanciam ni ci-inah tuni inah hong hanthawn nuam hi ing. Miphak 10 lakah khat bekinah lungdam ko hi. Tuni inah eite miphak 10 dinginah kingaihsun in ahi leng, i vekpi inah miphak 10 lakah 10 inah lungdam ko in ahi lehang bangzah takta inah thupha om ding ahi hiam ci-inah ngaihsun kawm inah i thupha a thakinah simkhawm ni ci-inah gen nuam hi ing. Inah hih Pasian tungah lungdam i kohna, Pasian tungah thupha i simna pen khat veivei ngaihsun in ahi lehang, hih Cimnuai Jubilee pen ei a ding, ei ahi lopi, Cimnuai ahi lo maw cih khawng. Tuate tua inah inn i lam ding khawng ei um nading hi lopi cih khawng, tua pen thupha simna lam hi peuhmah lo. Inah Pasian in na khempeuh hih thei, leitung vantung a piangsak Pasian, tulaitakah bangmah i neih loh hanginah tuzawh kum 10 maw, kum 20 ciang maw, mihaupi hong suaksak thei Pasian. I kitangsap teng khempeuh i tate sangkah nading, i um nading, i khawl nading, tulaitakinah a buaihuai mahmah gamah i um hangah a nuam mahmah gamah hong piangsak thei Pasian. Tua muanna tawh Pasian tungah lungdam ko inah Pasian in hong piaksa thuphate sim ding hi hang ci-inah hong hanthawn nuam hi ing. Inah lungdam koh a sum a pai bek tham lo inah lungdam cih ei mi a dinginah khat veivei haksa hi. I nu le i pa tungah lungdam i ciah i koh ding zong haksa maw? In Pasian tungah bel tulai-ah praise and worship khawng ahi zongah tua ciangah banga le hong kihilh lua ci mai ni maw, thunget dan khawng e. Inah i kam bel kisiam lua, i lungsim taktak ahi diam thei lo maw? Ahi hangah i lungsim taktak ahi theih nadingah Pasian tungah i piakkhiat ding kisam. Inah i kamah lungdam i cih theih ding pen a kisam lua. Inah sangmangte inah ei kiang hong tun ciangah lungdam cia hong hilh pen hong sinsak zong hi kha thei ding hi. Inah a diakdiakah hih tengah Khalkhate cih leng ei sangah lungdam ci baih zo uh e. Inah a nau i kawm a i pia kik zongah lungdam uh ngei hong ci maw? Inah tuate ko bang tun van zuak koih ciang ua, van hong kilei ciang e lungdam ei ci. Inah hong leiten zong lungdam ei ci. Inah tua pen ngeina kinei ta e. In ei lam pana pen a tua min van hong kawm inah hong piak ciangah en bang lungdam cih kul cih ahi zongah maw, amau lungdam hong cih ding ci, cih dan khawng e. Inah lungdam i cih pen i kam ngiat a Pasian kiang bek hi lo a, i kim i pamah, i pasal tungah ahi zongah, i zi tungah ahi zongah, i ta tungah ahi zongah lungdam i cih ding. I puan hong sawpsak ciang ka, ei lungdam ngei ka puan hong sawpsak i cih theih ding e. An hong thuksak uh zong lungdam ei i cih theih ding, kuang hong sawpsak uh zong lungdam ei i cih theih ding. Inah tua pen i lungdamna, inah lungdam huai ahi ve maw? Inah kei bang ka natna ci in ahi leng tui lawng thei lo e. Tui lawng in ahi leng ka ci a na tawh kibang maw? Inah ka natna suak khin e. Inah tua hi inah in ka puan sawpsak ding kisam, ka kuang hong sawpsak ding kisam, an huan, an hong huansak ding kisam. Inah ken bel ka sevuan khat om sam maw, a tu bang mawk bel hi sam keng. Inah tua hi inah amau om mana kei zong a nungta thei ci. Inah lungdam koh ding tam lua e. Lungdam koh ding. Inah tua ahih mana ka inn a sang naupangte zong ka inn a sang kah unah sum tampi amau hang ka bei hangah kei zong amau tungah banga le ka lungdam kohna maw, a tua teng mah amau zong kei a ding hong sepsak, ken zong amau ding ka sepsak. Kei ka um mana zong amau sang hoih taka kah thei maw? Inah ci. Ina khat langkhat lam pana ken ka thupha sim zel e. Ina Pasian ina thupha tampi hong pia na ko bang ka pa, ka nu le ka pa kum 60 bang khua pana a pusuak dau i tai ve. 63 pana a pusuak uh maw. Ina tun 26 hi ta ci leng 63 hi ta. In khua ka nusiat zaw uh e. Ina Vangte pau in bel, Vangte aw in bel pau lai ung maw, Vangte kammal bel hi nawn lo e. In tua hi na, kei bang 55 hi ta. Khua khat khit khua khat a kituah, tuate sangkah, ina mun khempeuh pai, tuate Pasian nasem ci, in association nasem, ina khuano uh ah khualzin a pai, tindanpi a pai, ina a nopna um, a nop lohna um, a sinpina um, sinpi lohna um maw. Ina tua teng a mi khempeuh tawh kimu, tua teng a tuih cung tampi tak kinei e. In tua teng khempeuh pen ka kiang a umte no, hi teng a mawkna no ngah ding no i ciang uh hampha lua uh teh ken cia. Ka kiang pan na pusuah nak uh le ka pen mi mawkmawk hi nawn lo ding. Kei sanga hau zaw ding, kei sang pil zaw ding, kei sanga siam zaw ding ina training kong piak hi a ci e. Ina zong a man mah maw. Ina tua hi na, ci ciang i thupha sim in ahi lehang i sim ding tampi tak um. Tampi tak cih ciangah i kiletsakna hi lo maw. Pasian i hong itna, Pasian i it tak lo hong itna, hehpih tak lo hong hehpihna. Pasian in i kilawm lo zah dongah thupha tampi tak hong pia. Ina kei bekin a zong ka sim ding tampi tak um, no zong na sim ding tampi tak um ding. Ina tua i thupha i Jubilee kum ina simkhawm ni ci ina tuni ina upmawh lohpi hun ka ngah sungah hong zawn nuam hi ing. Thupha a sim siamte hi ni, lungdam a ko siamte hi ni ci hong gen nuam ing. I tan ciat a ding Pasian ina thupha hong pia ta hen. Amen.